Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны атранспорттә прокуратура аусҭҵаара мҩаԥнагоит аҳаирплан маҷ акаҳареи Урыстәыла атәылауаа хҩык рҭахареи инамаданы ҳәа аанацҳауеит атәыла апрокуратура хада апресс-маҵзура. Ииуль 27 рзы Бзыԥҭа аӡиас иху ацҳа азааигәара икаҳаит моторк зықәгылаз Урыстәыла атәылауаҩ иитәыз Александр Семионов қьырала имаз аҳаирплан. Иара ареспубликаҿы аԥырразы ашәҟәқәа рыла еиқәшәан. Амашәыр ахьыҟалаз иҭахеит аԥырҩы Андреи Уколов, 1987 шықәса рзы ииз, убас иԥҳа Екатерина Дардыкина, 2011 шықәса рзы ииз. Уажәы аҟазацәа еилыркаауеит иҟалаз амашәыр зыхҟьаз. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит Урыстәылатәи аҳаирплан ииуль 27 рыҽны Пицунда акаҳара инамадан. Атәыла ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡԥҳа излаалыцҳауала, Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара иалахәыз рнапы ианиҵеит иҟалаз амашәыр зыхҟьаз еилкааны, шьҭарнахыс уи аҩыза ҟамлартә еиԥш аусқәа еиҿыркаарц. Иҟалаз амашәыр зыхҟьаз еилкаахаанӡа, иласу аҳаирпланқәа рыла аԥыррақәа аанкылатәуп, иҳәеит атәыла ахада. Аилацәажәара иалахәын аԥыза-министр Беслан Барцыц, акурортқәеи атуризми рзы аминистр Автандил Гарцкиа, атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭа анапхгаҩ Рабисҭан Габлиа, Жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза Аҟәа адиректор Виачеслав Ешба, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра атранспорт аҟны аусбарҭа аиҳабы Руслан Сангәлиа, ареспублика атранспорт прокурор Олег Жьиба. Иахьа Рауль Ҳаџьымба убасгьы идикылеит арҭ амшқәа рзы ареспубликаҿы иааны иҟоу Иорданиатәи еиҳабыратәым аиҿкаара Ҟәбан иалоу аделегациа. Атәыла ахада иазгәеиҭеит Аԥсны ауааԥсыреи ҳдиаспореи рыбжьара аимадара арҿиара шаҭаху. Иорданиатәи еиҳабыратәым аиҿкаара Ҟәбан анапхгаҩы Бесель Хаджтас атәыла ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит ирзыҟаҵаз адкыларазы. Рауль Ҳаџьымба изеиҭеиҳәеит Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи дареи аиԥыларақәа шрымаз. Урҭ рҟны ирылацәажәон аҳәынҭқарра арҿиареи атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы иҟоу адиаспорақәеи реимадара арӷәӷәареи рызҵаарақәа. Ари аиԥылара убасгьы далахәын ателерадиоеилахәыра Нарҭ ТВ анапхгаҩы Саид Базока. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит Нарҭ ТВ аус шауа Кавказтәи ареспубликақәа рҟнытә аинформациа егьырҭ атәылақәа рҟны инхо арепатриантцәа рызнагаразы. Атәыла ахада инаҵшьны иҳәеит ари аус акыр ишыхадоу амилаҭқәа реидкылараҿы. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит Аԥсны шазыхиоу аиҿкаара Ҟәбан ацхыраара аҭара аԥсышәала аефирқәа реиҿкаара аус аҟны. Егьырҭ ажәабжьқәа. Анхацәа ааԥын иларҵаз акырпыжә уажәы аҭагалара иаҿуп. Иара аҭира аус аҟны уадаҩрас ирызцәырҵуазеи иаазрыхуа? Абри азҵаара аҭак рыԥшаауан ҳкорреспондентцәа. Ақыҭақәа рҿы анхаҩцәа рнапы рылакуп еиуеиԥшым рхы зланыҟәыргаша ауҭраҭых, ашәыр, арасау ҳәа рааӡара. Аԥхынтәи аамҭазы амҽхак ҭбаауп акырпыжә ааӡара. Сынтәа иҟаз амшцәгьақәа ирыхҟьаны хынтә-ԥшьынтә илазҵазгьы маҷҩым. Акырпыжә ааӡара иацыз ауадаҩрақәа ириааины аџьармыкьаҿы ицәырыргеит ари аалыҵ. Ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба иажәақәа рыла, зынӡа Аԥсны 460 гектар иахьаҵанакуа адгьыл аҿы акырпыжә рааӡоит. Макьана аџьармыкьақәа рҟны ирҭиуа аҭыԥантәи акырпыжә рацәам, аҽаҩра аҭагалара ахьаламгац иахҟьаны. Анхацәа рџьабаа амырӡра иазкны ақыҭанхамҩа аминистрраҿы имҩаԥган аилацәажәара. Иааихшьалан, аихшьаала ҟауҵозар, ҳара ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа сынтәа, ҳара иҳамоу ахыԥхьаӡарақәа рыла 10000 тонна инахыҳәҳәо акырпыжә Аԥсны иҳамоуп. Аха гәаҟрас иҟоу шәымбо, акырпыжә аҭиара ауадаҩрақәа ацло иалагеит. Раԥхьаӡа иргылатәуп акырпыжә еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла Аԥсныҟа аара иалагеит. Урыстәылантәи еиԥш, Қырҭтәылантәи аԥхьатәи амшқәа рзын хыԥхьаӡара рацәала иаауан. Убри аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵаз ажәалагалала аԥыза-министр аиқәшәара аизара мҩаԥигеит, ҳазалхратә хеилак ахантәаҩы, ашәарҭадара ахеилак ахантәаҩы, сара, иара ҳаицәажәара аҿын, убри аҩыза адҵа риҭеит Қырҭтәыла аганахьала аҳәаа ркызарц. Уи Қырҭтәыла аҳәаа ҳаркит, аха Урыстәылантәи иааҳамго. Убраҵәҟьагьы ажәалагала ҟаҳҵеит, абри ашәахтәқәа иршәу хәыҷык ашәахтә шьҭыхзар, абри ианаарго, ҳара ҳаҩныҵҟа акырпыжә аазрыхуа ҳанхаҩцәа иаҳа рыԥсы еивыргартә аҭагылазаашьа раҳҭон. Еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы ирҭиуа акарпыжә ахәқәагьы еиԥшӡам. Џьарак кьылак иаԥсоуп 17 мааҭ, даҽаџьара 30. Ақыҭанхамҩа аминистр иажәақәа рыла, Аҟәатәи аџьармыкьаҿы ирҭиуа акарпыжә ахә ахылаԥшра азыруеит. Аҟәатәи аџьармыкьаҿы акарпыжә зҭиуа ражәақәа рыла макьана ауадаҩра рымаӡам. Изҭиуа рахьынтә иҟоуп зхатә џьабаала иаазрыхыз реиԥш иаахәаны иҭаз зҭиуагьы. Амала аҭиҩцәа ражәақәа рыла Урыстәылатәи иааго акарпыжә еиҳа иргоит аҭыԥантәиқәа раасҭа. Џьгьарда иааҳрыхеит акарпыжә адуқәа, аҟәазқәа аԥсуаа роуп иаазхәо. Аурысцәа егьаархәаӡом, имаҷкәа акарпыжә абжа иаҭабжа рҭахуп, иархәо. Иргәаԥхоит, ихаауп, иргәаԥхоит. Зџьабаа ԥсамыӡит ҳәа шәҳәартә шәыҟоума? Ааи, ааи. Шаҟа мааҭ иаԥсои? 20 мааҭ заҵәык роуп. Аурысцәа ртәгьы ҳамоуп, ара Аԥсны иаадырхуагьы ҳамоуп, аха аԥсацәа ртәы нас ари аҭыԥантәи акарпыжә иаҳа ирацәаны ицоит, уажәы, абыржәы иахьа ҿыцны иҳауеит абри аурысцәа ртәы, аха маҷк иалашәоит абри аԥсацәа ртәы нас иҽеим азыҳәан аурысцәа ртәы иаҳа еиӷьаршьоит ауаа. Аԥсуа нхаҩы иџьабаа еснагь пату ақәын, аха мышқәак раԥхьа Ԥақәашь ақыҭа иҟалаз ахҭыс анхаҩы иџьабаа иаӷрагылеит ауп иаанаго. Зхатә џьабаала ихандеиуаз Ԥақәашьтәи анхаҩы тоннак инеиҳаны икарпыжә ӡаны иргеит, иаанхаз аԥхасҭа арҭеит. Анхаҩы зхатә џьабаала акарпыжә аазрыхыз иуҭраҭых иҭалан, иргаз ргеит, иаанхаз иҟәаҟәаса икажьны ари ламысдароуп иаартны ишәасҳәо. Уи анцәа дибап уи ҟазҵаз, аха уи насгьы нас Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аминистр аусуцәа рнапы алакуп, араион ахадеи сареи ҳаицәажәон, иҳалшо ала иаҳзыԥшаауазар ҳашьҭоуп, иҳәеит. Анхаҩы ихатә ԥхӡышала аҳәынҭқарраҿы акы дамыҳәакәа, иара илша, имчала иҭаацәа ицырхрааны акы ҟаиҵазар, ҳара ҳауаажәлар ас аизныҟәара, пату еиқәҵара аҭахуп, иашамкәа иазнеит, иҳақәыӡбоит зегьы. Иагьа уадаҩра ацзаргьы, акарпыжә аазрыхыз анхаҩцәа рџьабаа мыӡыртә аҭагылазаашьа рзаԥҵахоит ҳәа агәыӷра ҳаиҭеит ақыҭанхамҩа аминистр. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара ааԥынтәи аусура хнаркәшоит. Уи аамҭа иалагӡан ирылшаз азы агәаанагарақәа рҳәеит афонд Аԥра ахантәаҩы Аслан Бжьаниа, Асҭамыр Аршба, Дмитри Дбар, Иури Ҳагәышь, Баҭал Аиба ажурналистцәа рзы имҩаԥыргаз апресс-конференциа аҟны. Иазгәарҭеит ареспублика иреиҳаӡоу азакәанԥҵаратә усбарҭаҿы аусура дара рзы макьана ишҿыцу, аха аамҭа цацыԥхьаӡа рԥышәа аҽшарҭбаауа. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, ҳаԥхьаҟа апарламент аҟны аоппозициатә фракциа акәымкәа, адепутаттә гәыԥ аԥҵара хықәкыс ишрымоу. Инарҭбааны иалацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа аҿиара амҩа ишахәаԥшуа, уи адинамика зеиԥшроу. Ргәаанагарақәа рҳәеит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара ахархәашьеи, аинформациа акоординациатә центр аԥҵареи, изхәаԥшраны иҟоу азакәанқәа рпроектқәеи, асессиа аилатәара ишиашоу аинтернет ала, мамзаргьы аҳәынҭқарратә телехәаԥшрала ашьҭреи рзы. Адепутатцәа рҭак ҟарҵеит ажурналистцәа рызҵаарақәа. Иахьа иазгәарҭоит аҿкы чымазара гепатит иаҿагыланы ақәԥара жәларбжьаратәи амш. Уи Аԥсны аҳҭнықалақь аҟны ишеиҿкааз атәы еиҭалҳәоит Амра Зарандиаԥҳа. СПИДи аҿкы чымазарақәа рԥырҟәааразы Аԥсны Республика ицентр еиҿнакааз акциа хацыркын иахьа ашьыжь асааҭ 10 рзы. Зшьа гәазҭарц зҭахыз зегьы ирыдыркылон аҳақьымцәа амаруга ҷыдақәа рыла еиқәыршәу автомашьынаҟны. Анализ азҭарц инеиуаз ауаҩы ихаҭара иадҳәало азҵаарақәа ирҭон. Аҳақьымцәа уи идаҟынтәи ашьа ргон, аҭыԥан игәарҭон, анаҩс аҭакқәа 20 минуҭ ирылагӡаны инапаҿы ирҭон. Иҳәатәуп ауаҩы ихьӡ џьаргьы ишадмырбоз, уи шымаӡоу. Аҳақьымцәа иргаз анализқәа ачымазара змоу ауаҩы даанарԥшызар, уи иаҳа инарҭбааны аилкааразы алабораториахь ирышьҭуеит. Ршьа анрымаҳалак ашьҭахь абра иҳарҵәиуеит, нас 20 минуҭ рыла аҭак раҳҭоит. Акы ҳгәамԥхозар, иҳашьҭоит ҳлабораториа ашҟа, убра иҟарҵоит ишаҭаху ИФА-диагностикала. Иахьатәи аамҭазы ҳтәылаҿы иарбан хкқәоу гепатит иаҳа иуԥыло атәи, ачымазара иахылҿиаауа ауадаҩрақәеи, иара убас ахәышәтәра ҷыда шымҩаԥысуа иазааҭгылеит иахьа аинформациатә маҵзура Спутник аҿы аҳақьымцәа алархәны имҩаԥысыз апресс-конференциаҿы. СПИД иаҿагыланы ақәԥаразы ареспубликатә лабораториа аҟәша аиҳабы лнапынҵақәа назыгӡо Саида Палԥҳа инарҭбаан дазааҭгылеит ахәышәтәырҭаҿы гепатит зцәа иалоу ашәҟәы иҭагало ауааԥсыра рхыԥхьаӡара ахьынӡанаӡо атәы. Что касается вообще диагностики, с 2004 года в СПИД-центре обследовано порядка 70 тысяч пациентов. Это одна треть населения нашей страны. Как правило, все эти пациенты, которые были обследованы, протестированы и выявлены, это совершенно случайно выявлялось. Но, как правило, все те, которые пациенты есть, у всех в хронической форме. То есть для вируса гепатита С характерна хронизация 85%, и только 10-15% встречается в острой форме. Что касается гепатита Б, то, напротив, процентов 20-30 это хронизация, и только 60% это острой формы. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны уахәаԥшуазар, гепатит зцәа иалоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иагхоит ҳәа азгәарҭеит аҳақьымцәа. Иара убас апресс-конференциаҿы иҳәан, ҳтәылаҿы 2004 шықәса раахыс гепатит А зцәа иалоу аӡәгьы дшышьақәыргыламыз. Ҳтәыла иахьаҵанакуа лассы-лассы иуԥыло гепатит ахкқәа ртәы дазааҭгылеит ареспубликатә хәышәтәырҭа атерапиа аҟәша аиҳабы Анжела Арчелиаԥҳа. Ну, наиболее часто гепатиты, которые мы выявляем на нашей земле, нашей территории, это гепатит Б, С, дельта. Единичные случаи были пациентов с гепатитом ТТВ и гепатитом G. Но во всём мире пока что делать с гепатитом ТТВ и гепатитом G, пока ещё неизвестно. То есть наши коллеги изучают эти заболевания. Апресс-конференциаҿы аҳақьымцәа ирҳәеит, гепатит ачымазара ауаа рцәа иалазар, ргәабзиара иазхәыцны, ианаамҭоу аҽыхәышәтәра иалагарц шахәҭоу. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Лыԥсҭазаара далҵит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьо, 30 шықәса инареиҳаны Аԥсуа телерадиоеилахәыра аҟны аус зухьаз, аҵыхәтәантәи аамҭазы ателехәаԥшра архив аредакторс иҟаз Ирина Алықьса-иԥҳа Ҳагба. Уи лыԥсҭазаара зегьы лусура иазкын, лус ҭакԥхықәрала дазнеиуан. Ирина Ҳагԥҳа Аԥсуа телерадиоеилахәырахь аусура ҳәа данымҩахыҵуаз 19 шықәса ракәын илхыҵуаз. Убри аахыс арадиои ателехәаԥшреи амаҵ азылуан. 30 шықәса ирылагӡаны лара еиуеиԥшым азанааҭқәа рҿы лхы ԥылшәон. Дыҟан кьыԥхьҩыс, аефир ҭыжьҩыс, аҵыхәтәан Аԥсуа телерадиоеилахәыра архив аредакторс. Лара аус лыцызуаз лҩызцәа ирҳәоит гәыкала лус дшазнеиуаз атәы. Дҩыза бзиан, уаҩы акы ихьыр, акы дақәшәар, лхатәы хьаа еиԥш абас илыдылкылон, убриаҟара лара дразын, лус лдыруан. Аиаша шәасҳәап, Аԥсуа телехәаԥшра абри раԥхьа ианаадырт инаркны аус зуаз, абри иаҳцәыӡхьоу, зыдунеи зыԥсаххьоу реиԥш, ҳара ибзиан дыздыруаз, иаҳҳәап, ҩызцәас илыԥхьаӡоз, сара ахаҭа ҩызас слыԥхьаӡон, лыгәҭыхагь салҳәон, лхьаагь салҳәон. Аҵыхәтәантәи 10 шықәса Ирина Ҳагба архив аҿы аус луан. Лара 8 инаркны 5-анӡа авидеоархивтә нҵамҭақәа акомпиутер ашҟа ииалгон. Ирина Алықьса-иԥҳа акыр шықәса аус лыцзухьоу Дарико Чагәаа-ԥҳа илҳәоит, ачымазара дшаргәамҵуазгьы, уи лусура шаанылмыжьуаз. Араҟа даҽакала схы збоит ҳәа лҳәон лара. 10 шықәса раахыс ҳара ус еицаҳуеит архив аҿы, лара лусура даара ҭакԥхықәрала дазнеиуан, лусура бзиа лбон, лусура иуҳәар алшоит, ԥсҭазаарас илыман. Егьа агәымбзиарақәа ддыргәамҵуан, аха лара лгәымбзиара дамыхәаԥшӡакәа аусурахь даауан, аиаша азыҳәа, даара бзиа лбон лусура, аусураҿ санааиуа иаҳа сеиӷьхоит ҳәа лҳәон. Ирина Ҳагԥҳа аколлектив аҿы пату лықәын, уи аус лыцзухьаз ргәалашәараҿы наунагӡа даанхоит. Дара ирҳәоит, аибашьра ашьҭахь Ирина ателехәаԥшра архив аиқәырхараҿы лџьабаа шырацәаз атәы. Иахьа ишдыру еиԥш, аԥсуа телехәаԥшраҿы иҟоуп, арадиоҿы иҟоуп, ҳҳәынҭқарразы, ҳҭоурых азы хәы змам архивтә материалқәа, архивтә фондқәа. Урҭ зыҩны иҟазарц, измазарц зҭахыз рацәаҩын, аха Ирина Алықьса-иԥҳа излалылшоз ала, урҭ еиқәырханы, ихьчаны, иахьанӡа иаҳзаазгаз агәыԥ рыгәҭа дгылан. Ҳгәы далоуп абриаҟара ааԥсара ҟазҵахьоу, абриаҟара аџьабаа збахьоу ауаҩы абас иаалырҟьаны лыԥсҭазаара дахьалҵыз. Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭыхыз авидеонҵамҭақәа ралыԥшаареи урҭ ашәҟәы рҭагалареи рҿы акыр аџьабаа азылбахьан. Лара лнапы иҵылххьаз ауп иахьа уажәраанӡагьы ахархәара змоу. Ажурналист Емма Хәаџьаа илгәалашәоит аибашьраан аҭыхрақәа рахь ианцоз урҭ амҩа ишықәылҵоз атәы. Аибашьраан иҭаҳхуаз зегьы, еиқәзырхоз, ақьаад ианызҵоз, измаз зегьы лара лакәын, исгәалашәоит. ажәыларақәа аныҟаз еиҳа ианшәарҭаз ашьыжь ҳҩагыланы аҭыхра ҳанцоз аибашьра, ашьыжь иаҳԥылан зегь раԥхьаӡа акассета ҳазҭоз лара лакәын, ус ҳалҳәон Ахреи Акабеи сареи. Агәы шәымоуп, акассетагь шәыргьежьуеит, шәаргьы шәаауеит ҳәа. Насгьы инацылҵон, аха шәара шәаа, уи акәым аус злоу. Абри аԥсуа телехәаԥшра ахьымӡӷ есымша даргәаҟуан лара, лара убри зегь лара лхы иақәҵан илыман. Исгәалашәоит, аамҭақәак ыҟан, нас ари аибашьраҿы иҭаҳхыз архив иныбжьысуа ыҟоуп, акассетақәа шьҭа иажәхьеит, абжак ҭаргалеит, ирызҭалымгалаз апленкақәа ибжьысны иҟақәоу ауп, ԥыҭк дәылган идыргылазар акәхап, Ира лхала ирҳәазо ҩ-ԥшьыркцак рызна акассетақәа ирыцқьаны, иқәыргыланы, уахи-ҽни аҩныҟа дымцаӡакәа иҭалгалон, имыӡырц азыҳәан. Сара сгәанала, Ира агәалашәара еиқәзырхоз уаҩын. Ирина Ҳақԥҳа арадиои ателехәаԥшреи рҟны акыр шықәса лыҵшәа бзиалатәи лусура ахә шьаны, Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иусԥҟала Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ланашьан. Аԥсуа тележурналистика аҿиараҿ иҟалҵахьоу аус азы иланашьоуп Ахьӡ-аԥша. Сара сгәанала, убри лара илықәнаганы изанашьо дреиуоуп. Избанзар, абраҟа зызқәа ҭыԥ ыҟоу аибашьра ахақәиҭра ҳзаазгаз аҷкәынцәа ргәалашәара амыӡра дазааԥсон лара. Ирина лусура лыԥсҭазааран, ачымазара шлылаҽызгьы уи дазхьаауан, лҩызцәа ҭелла рыҽрымданы русқәа шцо еилылкаауан. Арадиои ателехәаԥшреи рҭоурых аҟны лара лыхьӡ наунагӡа иаанхоит. Мышқәак раԥхьа Ҭырқәтәыла Босфор ибжьысуа аӡҭачы иӡсаны арразы имҩаԥган 39-тәи жәларбжьаратәи аицлабра. Раԥхьаӡа акәны уи далахәын Аԥсны ахаҭарнак, амобилтә еимадара А-Мобаил аиҳабы Борис Барцыц. Ари ахҭыс ақәшәеит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш азгәаҭара аҽны. Аԥсуа ӡсаҩы иқәҿиарақәа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аӡсара мҩаԥысуан ақалақь Сҭамбул ҩ-хәҭакны иҟәызшо аӡиа аҟны. Ҭырқәтәыла иаԥҵоу амилаҭтә олимпиатә еилакы абзоурала есышықәса шәҩыла ауаа рхы аладырхәуеит ари акциа. Сынтәа уи аиҿкааҩцәа аԥҟарақәа дырӷәӷәеит, аӡсара мариоушәа рымбарц уи иалахәу. Убри аан ҵыԥх аасҭа еиҳаны иӡсар акәын. Арҭ аицлабрақәа рхы рыладырхәыр рылшон аҟазацәа рнаҩсгьы егьырҭ изҭахыз зегьы. Аспорт ахырхарҭала ақырҭцәа рганахьала Аԥснынтәи аԥсуа дшалахәыз анраҳа, аԥырхагақәа рыҟаҵара иалагеит, аха аҵыхәтәаны аԥсуа ӡсаҩы илыршеит акциа аҽалархәра. Я плыл по течению, но задача была именно выбрать это течение, которое тебя будет нести в направлении. Потому что там есть и встречные течения. Если ты совершаешь ошибку в навигации, там приближаешься к какому-то берегу или изгибу, то ты можешь попасть в обратное течение. Тебе придётся, как говорят спортсмены, выгребать. Вот. И порядка 200 спортсменов ежегодно просто не финишируют из-за того, что они или проскочили старт, или не смогли в него уложиться. То есть есть именно вот трудности в навигации. Поэтому, когда мы готовились к заплыву, у нас стояла задача именно преодолеть эту дистанцию без ошибок, не попасть вот в эти обратные течения и не проскочить старт, чтобы, ну, как бы не оказаться в числе не финишировавших. Аӡсара абзиабаҩцәа рҽеиҵгара иалагахьан шьыжьнаҵы, иалахәызгьы рхыԥхьаӡара 2400-к рҟынӡа инаӡон. 50 тәыла рхаҭарнакцәа еидызкылоз аицлабрақәа рылахәхәара аԥсуа ӡсаҩы Борис Барцыц изы акраҵанакуан. Иара иҳәеит иԥсҭазаара зынӡаскгьы аспорт ишадҳәалам, аха есымша иҭахын жәларбжьаратәи аӡсарақәа ихы рылаирхәырц, уи азы аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара далагеит Аԥсны. Шықәсык иалагӡаны амшын аҟны илшарақәа гәеиҭон, ихы дақәгәыӷыртә даныҟала нахыс аиҿкааҩцәа рахь арзаҳал ишьҭуеит Аԥсны ахьӡала дықәгыларц шиҭаху азы. Иара иазгәеиҭеит аиҿкааҩцәа иқәдыргылаз ф-километрак аӡсара иара изы уиаҟара ахысра шизыуадаҩымыз. Афиниш аҟынӡа Борис Барцыц днеиуеит сааҭки 16 минуҭи рыла. Иара хықәкыс имаӡамызт аиааира агара. Иара илиршеит актәи агәыԥ иалаз рыцхыҵра. Ари акциа алахәылацәа зегьы ироуеит аицлабрақәа ишрылахәыз рыҵабыргуаз ашәҟәқәа. Борис Барцыц иажәақәа рыла, араҟа даанҿасырц игәы иҭаӡам, иҭахуп ҳаԥхьаҟа имҩаԥысраны иҟоу 50-тәи аӡсарақәа аҽрылархәра. Нала Чхинџьариа-иԥа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа афымца мҩангагатә цәаҳәа Очамчыра 230 киловольт мҩанызгоз аҟны амашәыр ҟалеит. Убри иахҟьаны Аҟәеи Гәдоуҭеи Гагреи раионқәа афымца лашарада иаанхеит. Анаплакы Амшын Еиқәафымцамч аусзуҩцәа амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ ашҟа инеит, сааҭбжак иалагӡан ирылшеит 110 киловольт афымца мҩанызгоз ацәаҳәала Аҟәаҟа алашара анашьҭра. Анаҩс 18 сааҭ рзы еиԥш анаплакы Амшын Еиқәафымцамч ахаҭарнакцәа ирылшеит афымцатә цәаҳәа аиҭашьақәыргылара. Уажәы ареспублика зегьы аҿы еиԥҟьарада алашара ыҟоуп. Абри атәы аанацҳауеит Амшын Еиқәафымцамч апресс-маҵзура. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиуеит, уахынла 20-25, ҽынла 26-30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 28 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.